Ippassaq una allaffitaat taama arsaqatigisartanik ullumikkut illup isuani arsaqataarusunnersunga. Taava allaffiakka ilasinnaallugit. Taava massakkut naapigiarpakka klubbini. Kingullermik Industrineringeqataagami Aarhusimiippoq. Kalaaliinnaalluni unammeqataagami. FC Akippi, FC Amaro, taava FC Nanorlu. Tamanna nuannerpoq. Sorry, Snoopy. You can't go with us. Dogs aren't allowed on the school bus. Woof. Massakkut arsaqatigisartakkat massakkut tappigaanni biilerujoortugut. Aamma tunuani arsaqatigisartakkat. Har vi lige fået en rundkørsel? Tulliani unammilerput uku naammassipput. Suli 3,5 minut. Pissanganaq. Siulleq unammineq 5-1-imik ajorsarpugut. Kissassaaq neqaavinnginnatta, hallimi isatta, en, to, tre. Ingerlatinni unammillugu. Kampi aappaani 7-3-mi ajugaagut. Sisamat unammigatta marloriarluta ajorsarpugut, taava marloriarluta ajugaagatta. Tassa massakkut klubbimi omklædningeqartarput. Klubbiminngaanniit aneqqammerpunga, massakkut anaanani pulaariartilersunga. Anaana klubbip eqqaani ineqarami taava pitsaaqqaara. Soorlu trænerilaarigama arsaatsikka anaanama iliinnartarlugit. Taava trænerilaarama taava aamma teenerlugit taava klubbimi. Hej. Manna Grønlandstog. Anaana angerlarsimanngilaq. Soorlu McDonald'simi neriartilersunga. Videolog massakkut unitsippara. Kanali nutaajuvoq eqqaamallugu subscribermissaq. Neriuppunga una video nuannarisimassagisi. Takuss. Karl, han scorede fra egen banehalvdel. Han scorede fra målet. Prøv at se det på Grønland.